Lero panyanso voice box bambo Emmanuel Makatani kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka akulankhula ndi makamaka anzathu omenyera maufulu ma activists kunena kuti pomenyera maufulu musamateteze chipani kapena kuteteza munthu wandale. Ngati munthu omenyera maufulu ntchito yako ndi kuteteza boma la Malawi kuonetsetsa kuti palibe munthu muno Malawi amene akuchita chibwana ndi boma mosayang'ana nkhope mosayang'ana chipani. Iwo akunenetsa kunena kuti ngati munthu omenyera maufulu azionetsetsa kuti palibe mdziko muno amene azipanga chibwana ndi boma kandi wa MCP kandi wa DPP koma ngati upanga chibwana ndi boma akuti iwe ndo kuti adzikudzudzula ndipo zinthu zako azidziyala pa mbalambanda. Ndi limodzi pano panyanso voice box tamvere bambo Emmanuel Makatani ndipo akamaliza timati musangochoka mwachizolowezi mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Kukupatsani mona Malawi kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Lundu, Morrison Village, TH Galo, Blantyre North. Chidzukulu cha Mayi Mzunga Emmanuel Makatani, Mpalamatabwa, Msema Mitondo, wena wamanena kuti mfumu ya ndodo ndiye ineyo. Ndimanena mobwereza kunena kuti ntchito yanga yayikulu kwambiri ndi kuthandizira kukonza dziko lino limene Malawi Congress Party komanso achakwera adaliwononga. Tikuyesetsa ndi amkulukuta moyo Professor Peter Mutharika, nduna za boma, ma MP, makansala ogwira ntchito mboma, ama business angakhalenso alimi kuti dzikoli mwina tilibwezeretse pamene linali. Tili mkati mogwira ntchito imeneyo zikufunika tonse tigwirane manja kuti tione kuti kodi potha tsiku chimene chichitike ndi chiyani. Kuchichewa kuli mawu amene amanena kuti chikakula mutu chisiye chipitirire si msinkhu wako. Kwa activism industry kukuoneka kuti kwabwera chibwana chenicheni kapena kuti sindikuzwa ndinganene kuti chani chifukwa wana ena amene abwera ku activism zimene akuchita sakuzidziwa. Chimene akuchita mwina nkungobwera nkumateteza chipani, chimene akuchita mwina nkungobwera nkumateteza munthu, zimene zili za chibwana. Ine ngati mfumu ya ndodo ndi azinzanga sitilolera mchitidwe uwu chifukwa mchitidwe uwu ndi umene udanchotsa Chakwera ndi Malawi Congress Party. Adaoneka ngati akufuna kuziyamba zinthu bwino koma kumapeto mkati mwake adaonesa kuti zimene akuchitanso iwo sakuzidziwa. Nkhani idalionena kuti anthu amene amathandiza Chakwera, anthu amene amathandiza Malawi Congress Party anali anthu opanda chikondi. Inu mukukumbukira akupereka sona president nthawi imeneyo, president Chakwera nthawi imeneyo anapezeka kuti akupereka zinthu zimene nduna zake kapena kuti kani ma MP ake akumunamiza. Chitsanzo pa social media panabwera misewu ya ku India imene anthu akumenekoko andale amene anali ku Malawi Congress Party amamuuza Chakwera kunena kuti misewu iyi kapena kuti ntchito izi ndi zimene zikugwiridwa kuti alakuti kaya ndi kusalima kaya ndi ku Kasungu kaya ndi kusanje tidaonesedwapo mablock a school kuti amangidwa akupita kwakuta. Chikhalire anthu okhala dera limenelo kupita kukayang'ana anakapeza kuti pali ma foundation okaoka zimene zidaonesa kuti boma limene lapitali linachulukisa kwambiri kuba komanso bodza. Nthawi zambiri bodza limakhala la mphamvu kwambiri kusiyana mwina ndi kungoba kumene chifukwa chonena kuti anthu mmayika chinthu china chake m'mitu mwawo chimene sichili choncho. Tsopano boma ili la mkulukuta moyo mpulumutsi Professor Peter Mutharika sitilolera ku activism kuti wina adzibwera pano mooneka ngati wanzeru nkumanamiza dziko lino. Mwachitsanzo pali mwana uyo amene akuti Jonathan Piri amene akubwera kumadzudzula ma activists achina Boni Kalindo akanena zimene zikuyenera zinedwe ku dziko, achina Mtanyiwa, achina Bakiri Muluzi, achina Lighton Mangochi, achina Pastor Tembo akunena, achina mfumu ya ndodo kuzinena zinthu zomene zilili. Ndeye abwera kumanena kuti iyayi ife tikuteteza boma, iyayi ife tikuteteza chipani, iyayi chibwana cha mchombolende ngati ichichi Professor Mutharika sakuchifuna. Ndizija Professor Mutharika adanena kuti sakufunanso kuona wina umangoti mwana wa dadi kaya galimoto kuire mwana wa dadi zimene zizo zimene zimaononga.
akufuna kuliwendetsa dziko lino very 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 professional. Osati wina adzibwera pano wina wako apangazola kuya kandi nduna kandi MP kandi kansala tibwere pano tizimbagira chifukwa choti ndi wachipani iye ayitu. Ndimuuze Jonathan Phiri kunena kuti ife zimene zozo sitikupanga. Ifeyo ntchito yathu ndiyo nina zinthu zomene zilili. Ncholinga chonena kuti ngakhale nduna za chipani cha DPP ngakhale ma MP ali kumeneko azidziwa kunena kuti komatu ngati izizi sitiziyendetsa bwino anthu akuti kapena ma activist akhala ngati atibweresera nkhani pambalambanda. Izizi ndi zimene tichite. Ichichi ndiye chilungamo cha chilungamo. Osati wina adzibwera pano mtanyi wakabweresa nkhani yake imene ukayiyang'ana kwambiri ili ndi nthambi zimene zili zoona. Boni Kalindo akabweresa nkhani yake imene ili yoona. Mfumu Yandode akabweresa nkhani zake, Lighton Mangochi kandi Pastor Tembo abweresa nkhani zawo zimene pano pati kuziya kuziona kuti nkhanizi zikuoneka kuti ndi zoona. Ndiye wina akazilapira kunena chifukwa cha Jonathan Phiri. Who are you? Iwe ndi ndani Jonathan Phiri amene ukufuna kuti sokoneze kwa activism? Wabwerako liti kwa activism? Iweyo ngati ukuchiona kuti chinthu chichakulemera chisiye chiyang'ane uzingochiona iwe dzidutsapo chifukwa si size yako imeneyo. Ukumatenga ati anatako taganyu akuti kaya 10 kaya ndandani ndingo mkwadziwa komwe sinkwadziwa sindawaone akuti kaya nkuyankhula komwe akulephera ndakatulozo kazoka. So mwina ine kunitengera kuntosonga timaliro anjoka ine zimenezo sinimapanga nawo. Andi chibwana china chilichonse chimene chichitike kaya ndi kuboma kaya ndi kuchipani kaya ndi kumpingo kaya ndi kumpira ine panopa ndibwera nazo tiyauza Amalawi kuti adziwe sitili pano kuteteza kaya chipani koma kuteteza boma limene lilipoli. Ndiye ngati boma liwina akuliseweretsa sitikhala chete. Ndinakuuza kale Jonathan Phiri kunena kuti iweyo ndi gadi, iweyo ndi cleaner, sunafike pa activism. Iweyo ukunena uphunzira activism ukuoneka ngati uli mtimakani topanda nato nzeru ta uchitsiru. Iweyo sunafike pa activism. Ndipo izi ndikukuuza kuchokera pa span mtima wanga. Iweyo ndi mwana wang'ono activism sukuidziwa kuti kodi activism akati activism ndi chani. Mwina akati activism ungotengera nayo kuti basi nditeteze chipani. Si ntchito imene tikugwira pano. Mwina nkuteka enawo akumachita nayo manyazi kuti akuyankhule. Ine nthawi imeneyo ndilibe. Ine munthu ndimamuuza chilungamo cha chilungamocho. Ndipo ngati uli ndi umunthu umve zimene ndikukuuza pano pazi. Iweyo pa activism sunafike. Iweyo ndi wandakatulo. Iweyo ndi wa EOU ba bebi bobu kake kikoku. Komano pomanga chimangirizo kupanga construct sentence sudafike wachepa kwambiri. Izi ndanzako kuti atenteniyo muuzane akuchita kulephera kwa akamayankhula kuchita kudziluma lilime ali kutali kwambiri. Mukhale ndi ndawo yoti muphunzitsidwe muuzidwe kwa amene okwanyozawo. Iwe sunganyoze Boni Kalindo, sunganyoze Mtanyiwa, sunganyoze Mfumu Yandolo, sunganyoze Bakiri Muluzi TV, sunganyoze iwe Mfumu Lighton Mangochi. Wachepa kwambiri. I think ukhale ndi ndawo yoti uzipange reconcile. Chidzukulu cha Mai Msunga Emmanuel Loya Makatani Mpalamatabwa Msema Mitondo wena amanena kuti Mfumu Yandodo ndidzayima pa chilungamocho posatengera kuti awa kuti ndio wandwa mtundu wanji, awa amatani, awa ndo sauka motani, awa ndo lemera motani. Koma ndidzamuyimira wina aliyense osauka kapena olemera mochititsa nseru kutenga chilungamo chenichenicho. Ndicho linga chonena kuti dziko lino Profesa Peter Mutharika amene walitenga mu ango ina yake imene lifuna likonzeke liyende mwa chilungamo, liyende mwa mtendere. Profesa alilamulire dzikoli moyenerera usanena kuti wina wake achingire zinthu zina zake ndicho linga chonena kuti afuna kuphimba anthu ena ake. Zimenezo Jonathan Phiri ndikutsimikizire sizitheka mdziko muno. Sakanika unafuna ukale kazi wa bana akusamangisa. Pomaliza mtsiku la lero ndimafuna Amalawi tsopano ndikutengereni kumpira. Kukoneka kuti mpira wathu mzochitika zake nawonso zinthu zina ndi zina zikoneka kuti zikulowanso chibwana. Ndikubwera pano chifukwa chonena kuti kumpira kundakhalako ndikukudziwa
zimene zimachitika kumeneko, kuti tindale topusa tinatake, kuti tindale tachibwana tinatake, kuti tizinthu tinatake, kuti titake timene anthu amasemerana ncholinga chonena kuti wina kaya nali mdindo kaya ndi mdindo zinsokoneze. Pakatipa takhala tikuona ma social media anthu akulimbanirana, iyayi wotanya milandu sanachite bwino nthawi imene anali pamenepo, makamaka ndikukamba ku farm kumeneko nkumene tabwera tsopano. Wotanya milandu nthawi imeneyo sanachite bwino, anapeza nthawi imeneyo iyeyo sponsor yake inali 15 million, pamene wena iyayi haiya 200 million. Ndiye ndimafuna kunena kuti wotanya milandu ndi wa ku Malawi kuno, Fred Uduhaiya ndi wa ku Malawi kuno. Wotanya milandu adakhalapo president wa farm, ali ndi kuchita bwino kumene adachita, kaya pena zina zinavuta zinachitika mu nthawiyo, koma timafuna timulemekeze kwambiri wotanya milandu chifukwa nthawi yakeyo anapanga mbali yake. Ndimaganiza kuti zimene zitikazipanga chonchi ndiye kuti zitithandiza kwambiri tikati kuti tikuyendera limodzi mdziko muno, chifukwa pakuoneka kuti pakubwera kumakhanga kuti kufuna kunyoza wotanya milandu kuti sadapezere ndalama yambiri kumasewera athu ampira. Ndimafuna ningokukumbutsana Malawi amene timakonda mpira kunena kuti nthawi imene inali wotanya milandu ndalama ija inaliko ya mphamvu, mwina 15 million, 20 million, 10 million, ka ndalama zingati kuzikamba nthawi imeneyo zinali ndalama zolongosoka. Koma mwina ndalama amene inatsika mphamvu mtsiku la lero, when we talking about 200 million kapena tukamba za 100 million, ndalama ija ndiyo idatha mphamvu. Zisaonetse ngati kuti wotanya milandu ija, wotanya milandu uja sadagwire ntchito ku president wa farm, adapanga mbali yake. When somebody has done a wonderful job, let's sit down, let's kneel down and reciprocate. Kapena chichiwa chomveka bwino kunena kuti ngati nzathu wina atachita bwino, atayesa kumbali yake, tenti gwade, tenti kale, tenti muyamikire kuti iwe udachita bwino. Timakhala ngati munthu uja tikumpanga motivate kuti popanga zinthu zina azizikhala kuti no nzoyamikirika. Ndimafuna ndibwere kwa Fred Uduhaiya. Fred Uduhaiya anachita take over kuchokera kwa wotanya milandu, nayenso akupanga mbali yake. Tiye nayenso timuyamikire, tiye nayenso timumpase mphamvu kuti ati ntchito imene mukugwirayi ndi yabwino. Koma ifeyo amene timalemba, amene timalankhula, ndiye tibwere pa social media amene iyayi wota sanapange bwino, akupanga bwino ndi Fred Uduhaiya, iyayi haiya sakupanga bwino, amene apanga bwino ndi wotanya milandu. Nkhani yayikulu imene ikuvuta apa ndionera kuti tikufuna tigundanise mitu anthuwa, ena akhale mbali ya wotanya milandu, ena akhale mbali ya Fred Uduhaiya. Zimene zizo sizichita bwino ndi mpira wathu ku Malawi kuno, chifukwa anthuwa tiwasokoneza. Malo monena kuti wotanya milandu atenge nzeru zake zina zimene ankagwiritsa ntchito ampase Fred Uduhaiya sizitheka, chifukwa tikangati kuti tikuchita create ma cracks pakati pa amene anthuwa. Malo moti Fred Uduhaiya akakhale ndi ndawo yoti akamfunse wotanya milandu kuti kodiwe pakuti paja unkapanga bwanji kuti zakuti jaziyende, chifukwa chokangati anthu aja kulimbirana maudindo. Fred Uduhaiya sapita ukapanga zimenezo. Tikatero safara sakhala Fred Uduhaiya, safara sakhala wotanya milandu, masafara tikhala ndi ifeyo, chifukwa chonena kuti mpirawo ukhala kuti sukuyenda bwino, chifukwa choti anthu amene ali pamene popo adali pamene popo sadathandizane ntchito moyenerera, kapena kuti sadapangirane handover, chifukwa chonena kuti pabwera chinkulirano. Kumpira nkhani zake sizandale, zandale ndi zimene tikukamba pano, timakamba ife mfumu yandolo ndi gulu lathu. Koma kumpirako tiye tuyendese mpirawo mmene umayenera kuyendera. Tikatero ndiye kuti tikuthandizira kukonza dziko lino, chifukwa mdziko mmene mpiraso ukuchita bwino zimathandiziraso kuti chitukuko mdzikomo chiziyenda bwino. Kumabwera matimu odzamenya ndi matimu ena mdzikomo chifukwa chakuchita bwino kwa dzikolo, kapena chifukwa chakuchita bwino kwa matimu a mdzikolo. Zimenezo zimabweretsa forex mdziko. Ndiye ndimafuna ndikupembene anzathu amene malembalemba, anzathu amene mayankhula kunena kuti tiyeni tisiye mpata wa Fred Uduhaiya ndi wotanya milandu azichezerana. Kusiyana udindo sikutanthauza onaya kunena kuti no ndiye kuti wina wake ndi wopanda nzeru kapena wina wake ndiye ndi wa nzeru zambiri. Iyayi ndi mmene zimakhalira. Nthawi ya wotanya milandu inalipo, anachita bwino, anapita ku masango, anakawina Fred Uduhaiya, panganiza Fred Uduhaiya nthawi imeneyo nayenso apange mmene azingathere, kaya kudzabweranso wina, kaya wotanya milandu azafunanso kubwera pamenepo ndi mpikisano, ndi leresi. Wina kutenga ndodoka isiyapo kumpatsa nzake wina azipita nayo, ndi mmene zinthu zimakhalira. Koma ifeyo tisakhale anthu okolezera moto pa anthuwa kunena kuti iwe sunachite bwino, ayi unachita bwino, chimenechi nchibwana cha mchombolende. Izizi ndi zimene zikuvuta dziko lino, zimene ankanamizidwa achakwera ziona kuti misewu yathu ndi yabwino kwambiri, koma anthu akutenga misewu pa social media kuchokera ku India. Ayi tamanga ma bridge pamene ndi bridge ngakhale chitsulo chimodzi chomwe palibepo. Iyayi tamanga manyumba kuchikwawa kusanjeko pamene kusanjeko palibe chiliyonse chimene chachitika. Chibwana cha mchombolende. Dziko lino
tidalilowesa chibwana kapena tikufunanso tizilowesa chibwana mwina kudzera kwa activism komanso kudzera kumpirako. Izizi ine nditsimikize pano ngati mfumu ya Ndodo sindilolera. Ndiyo wakonko kufamuko mkatikati mmenemo ndikampeza Fleetwood Ayiyayo, ndiyo wakonko kandi kubomako ndikapeza nduna kumeneko tikaone kuti kodi potapa tsiku tichita bwanji. Zonsezi ndichonena kuti dziko lino libwererenso chikale, dziko lino lisinde likhale pamene linali, osati pano tikapita kwa activism kaya nduna ikupanga zolakwika kaya MP akupanga zolakwika ayiyayi inuyo ndiyana kuchokera kwa Jonathan Piri ndi ndaniso activism yeye waiyamba liti kumpirako iyayi wotanya milandu si wabwino iyayi Fleetwood Ayiya ndi wabwino koma apapa awa asiye iza sapange izi no wotanya milandu ndi wampira ndipo adzakhala wampira. Ngati pali thandizo limene afuna kuthandiza kumpiraku athandize. Ndiponso ndimafuna ndinchite encourage kwambiri wotanya milandu kunena kuti zimene munakachita kwanu kumsanje kandi kuchikwawa kandi kumsanje kumene kuja kukapanga nthawi imene makapanga makampeni kuti mukhale MP kukapanga umene kuja za mpira zimene zijazo musazisire pano musazisire padera zipitirire zimene jazo zimene zikuonetsera nayo kuti inuyo awotanya milandu kumpirako ndinu nzati. Komanso Fleetwood Ayiya takati kuona mupira umene uja kumangochi kukachita izi ndi izi komanso kuyendetsa bungwe limene lafamu zonse ndi zabwinobwino koma chimene chili kufuna nchonena kuti pamene pafunika kuti mugwire ntchito limodzi gwirani ntchito limodzi chifukwa nkutheka kuti tsiku lina mukayamba kunyozana lero wotanya milandu amene akunenedwayo akhoza zapeza kuti ndi Minister of Sports amene adzakhale bwana wanu ineyo Fleetwood Ayiya. Zimene zizavute kuti mugwire ntchito bwino limodzi zimene zizakhale ngati kunena kuti pali kusagwirizana pa zinthu zina. Ngati dziko sitikufuna zimenezo tikufuna tonse tigwire ntchito limodzi tithandize mkuluta moyo kuti zinthu ziyende bwino m'dziko muno. Utenga umene ndapereka pano opita kufamu mukaufikise pa tebulo ya Fleetwood Ayiya. Utenga umene ndapereka pano opita kufamu mukaufikise pa tebulo ya wotanya milandu. Agwirire ntchito limodzi onsewa ndana kamodzi onsewa ndakumpira. Ndipemphe kwambiri oyankhula komanso olemba tisawadanitse wanthuwa. Utenga uwu ndikufuna upite kwa Jonathan Piri kunena kuti zomanyoza ma-activist akuluakulu m'dziko muno mchibwana cha Mchombolende iyeyo kapena kuti iweyo Jonathan Piri ndiwe mwana kwambiri pangani activism. Iweyo ntchito yako ndi andakatulo uzipanga za ndakatulo kapena kunena kuti uzikhale ndakuza kale kuti ukhale criminal kapena guard wa ku Japan osati ubwere pano nkumadzudzula zimene akuluakulu akunena chimenecho ndi chibwana cha Mchombolende. Ine ngati mfumu ya Ndodo sindikulekerera ndipo sindikuyang'anira chifukwa ndi uchitsiru umene ukuchitawo. Anthu ngati inu ndi amene mukufuna muthandizire kuononga dziko lino. A Professor Peter Mutharika azingonena kuti zinthu zili bwino kapena nduna zaboma zizingoti zinthu zili bwino chifukwa chonena kuti mukumana mufuna muzikanamiza kaya mumapita m'maofesi mumakagogoda ngati akakupasani 10,000 basi ndiye kuti nduna imeneyo muzingoyombera m'manja. Zimenezo ifeyo sitipanga. Uuse anzako opusa azinzako opusawa achina 10 ukwanenawa kunena kuti mfumu ya Ndodo zimenezo sikupanga. Ndipo ndendadzuka ngati mupitiriza kupanga zinthu zachibwana ndili nanu chifukwa ine cholinga changa ndichonena kuti dziko lino Professor Peter Mutharika ntchito imene waiyambayi ayipitirize kuchokera ku Capital City ya Ndeka komanso Lundu Moloson Village TH Galo Emmanuel Uleya Makatani Mpalamatabwa Msema Mitondo wena mfumu ya Ndodo sindidzagwadira milungu yakufa sindidzasekerera zinthu zimene zikufuna zikenso pa moto dziko lino ngati mene anachitira achakwera ndi Malawi Congress Party kumatipatsa misewu yochokera ku India ife nkumaona ngati misewu ya ku Malawi kuno zimenezo ine ngati mfumu ya Ndodo sindilola. What you